Bayarok Teer ke kokborok channel no lamsugo norok na ang tini weekly ni number rinai tai kanani bagoi house ending rinai hingke norok abono note khai narokdi je weekly ni number no o saptago oroni number phaiui mano norok ni FR ar SR o hingke SR tai FR o hingke norok tak phano ani channel no subscribe khaiya hingke please subscribe khaidi tai bell icon o click khaidi tai norok chajagui tongkha hingke norok ni friends rok no ba share khaiui video no taibo views bangrodi hingke tini ang norok no nathana nari thanai o je 67/59 phaio hingke norok no ang after 1 hours simani tarpore 6 hours ni bo rijak haibani 6 hours ni norok no success wngkha hingke norok no ang tabuk rina thangui tongo je 67 tai 59 abono khlaikha hingke 16 hingke 1/1 hours tai 6 hours phainani chance tongo abono norok hours o thwngui mannai hingke tai kaisa norok no phunukmano hingke orno chwng minus khlai nailaihnai 7 hingke plus minus waisa plus waisa chwng khlai nailaihnai hingke oro ni khe 1 hingke 1 manjakha hingke oro plus khaikha hingke 3 hingke chwng 3/1 mankha hingke obo norok thangna hingke thwngui mano hingke chini 1 hours o to chini common oi thangkha hingke tabuk chwng nailainai je kaisa chart hingke o chart no kisa norok kaham khe naidi je ang oroni chart rinai khana bwswk number phainai obo hingke khana je phaiui mano bwskango 49 norok no ang rijak no 49 kaisa norok no rinai tai 49 kaisa norok note khaidi tarpore thangei 67 phaio 76 ti man chwng no tongnainai 76. Hingke chwng maya hingke 49 kaisa 29 kaisa norok abono note khainadi abo phaiui mano oro hingke oboni baade chwng haino hai rinai ang je ending thangna muchungnai rok please ending thangna hingke obono thangdi 67 59 4 2 3 tarpore 6 5 tarpore 11 nari 1 ending chwng manjakha 6 ending tai 5 ending norok abono bo thwngui mannai hingke 66 fano phaiui mano hingke tarpore norok no ang rinai 66 phaiui mano 55 phaiui mano 56 phaiui mano 16 phaiui mano 15 phaiui mano kanani 2 no hingke norok obo bo thwngnui norok no je ang rimani abo norok note khaiui thwngnai di hingke akha o norok success wngana hinui hingke ang bui hai bisi number kwbang riya kisa kisa no rinai norok thwngui norok success wngano hingke norok bai jodi miliui tongkha norok abono bo thwngui mannai tini bagui achukno malaya no next video norok ani main important wngkha obossi weekly number oro belai success wngkuku hingke obono bo norok thwngnai khe thwngui mano।